Ochkidi alıp taslayın, ya? 100 som boladı deydi, aqshasın beresiz ba? Assalawma áleykum, áziz doslar. Mine, búgin Damkom seriyası, Damkom kinomızdıń úshinshi seriyası shıǵadı. Usı úshinshi seriyasınan Damkomdı almastırıp atırmız, yaǵnıy aytqanda, aldınǵı Marat aǵa Damkom edi, sol Damkomdı alıp taslap, Salamat inimizdi qoyamız. Endi kópshilik túsinbey qalmasın degen maqsette Salamat oynaytın boldı. Sonı biz eskerteyin dep aldınnan házir video qılıp taslap qoydıq. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, húrmetli Azek Vlogs ıqlasbentleri hám de Xalıq TV ıqlasbentleri. Mine, ózlerińiz kórip ótkendey, aldınǵı Damkom tuwralı bir-eki seriyamız shıqqan edi. Endi búgin úshinshi seriyamız dawam etedi, Quda qálese. Alla násip etse. Quda qálese, ózlerińiz endi meniń ıqlasbentlerim dep aytayınshı, meniń ıqlasbentlerim bar edi. Salamat, usı Damkom rolinde óziń oyna degen edi. Endi mine, Alla násip etken shıǵar. Quda qálese, úshinshi seriyasında ózimiz dawam etip, háreket etip kóremen. Endi Marat aǵamızday bolıp sóyley almasam hám, biraq sol Damkom rolinde oynawǵa háreket etemen. Qáte-kemshilik bolsa, elestirmeysiz degen úmittemiz. Quda qálese, qollap-quwatlap tursańız, bári ájayıp ótedi degen úmittemiz. Usı menen videomızdı dawamlaymız ba, jańaǵı úshinshi seriyasın? Endi qáte-kemshilik boladı, álbette. Endi bizlerdiń professional ne emespiz. Ne deydi? Aktyor yamasa bir aldın bunday tájiriybeni sınap kórgen adam emespiz. Tek birden shıqtıq, usı kinonı alıp shıǵıw kerek degen maqset boldı. Nege degende, basqa bir neler usı videonı kórip basına tiysin degen maqsette biz qaytadan, bul bolǵan waqıya, bul aldınnan bolıp ketken zatlar, sonı biz qaytadan qaraqalpaq tilinde shıǵarıwǵa, sonı kópshilik kórsin degen maqsette, usınday adamlardıń basına tiysin degen maqsette usı kinonı shıǵarıp atırmız. Quda qálese, búgin keshke deyin shıǵarıwımızǵa qolımızdan kelgenshe háreket qılamız. Endi bul házir Talǵat inimiz de qosıladı. Házir Shımbaydan kiyatırıptı Talǵat inimiz de. Rolden jaqsı oynaydı, keyingi kinolarımızǵa da túsemen dep atırıptı. Endi Talǵattı kópshilik hám maqtap atır, endi jaqsı oynaydı, roldi hám jaqsı alıp baradı dep. Biraq degen menen endi biziń Salamat inimiz hám jaman oynap atırǵan joq. Kóz tiymesin, házir bir, eki, úshinshisine qarap tájiriybe alıp kiyatırıptı. Óziniń qolımnan kelgenshe, Ázizbek aǵa, qolımnan kelgenshe, áytewir, epizodqa kirip, oynap beremen dep ne qılıp atırıptı endi. Inshallah, jaqsı bolıp ketiwine tileklespiz. Jaman zat ne qılmaymız ǵoy endi. Qolımızdan kelgenshe xalıqqa jaqsı jaqların, biziń Qarekeń de usınday kinolardı shıǵarıp atırıptı dep qollap-quwatlap tursańız boldı, basqa biz sizlerden hesh qanday zat soramaymız. Tek videoda bir-bir layk basıp berseńiz boldı, áziz doslar. Sizler bar ekensiz, biz de barmız. Saw-salamat bolıń, keyingi videolarda kóriskenshe dep qalamız. Ázizler, sizler qollap-quwatlap sharshamasańız, biz de sizlerge xızmet etiwden sharshamaymız. Sizler duwada bolıp turayıń, Quda qálese, bizler sizlerdiń duwalarıńızda kógerip shıǵayıq, ázizler. Áwmiyin dep aytayıq, solay. Saw-salamatta bolıń.